Haimena ze tingchu ma i zai haimena ze kelum de lei. Namai ’nduikeu ziemreu ze kat tingkum kum 2024, hegî mai tingchu gu ziemme mangka. I ne ziemme ka gene haimena hang rang gai zai pau lia gai de ra de lei. Namai tingchu gu ziemme mangka ’ndu railangbe tew ze South Korea kedei ge damai tingnaimikpui ge plane crash tew de lei ze kacheu de lei. Zai chige aeroplane crash tewbe ge mina hang 179me penui keringbe ze kagai di zai mina hangna ne ringpat de lei ze kacheu de lei. Zai chibe aeroplane ze landing tew rabe hi ge pepichu gua latbe mak tabe ziegene plane ze crash tew ra hangge chang de lei ze cheu ze pepichu gua latbe makbe zane ’nnamrui poine ze gibibe ziegene landing gear ze zai land tew rabe gu gear ze mâ tâtew ta di de lei ze kacheu de lei. Zai chibe landing gear ze mâ tâtew ta dibe ziegene pat lu ze boundary ge gi gai lu ze blast tew de lei ze sa lei. Zai chige mina kekieme penui keringbe ’ngga gai di de lei ze sa lei. Zai chibe aeroplane crash tewbe ze zai South Korea ge crash tewbe ze Bangkok gene take off tew ku lei ze kacheu de lei South Korea kedei hangge. Zai pe bamme kechang rabe sona ne ge chibe ’nnamrui poine ze gibe gene chige ze keleu kandibe ze pat de lei ze cheu zai chirumak ze chunage black box kena ze du ngaudau lu ze chibe ge kemen chu gu kai dezaine daigum tak tew aeroplane ze crash tew mi kacheube pelane zane chi ti si gu lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze ’ndamai zie kechumne suage du Kazakhstan ge plane crash tewbe ge mina hang 38me penui keringbe ze ’ngga gai zi de lei. Chibe plane ze Azerbaijan gene Russia kedeime tatbe hi ge ze aeroplane ze crash tew de lei. Zai naikum tingkum kum 2024 kum ge aeroplane crash tewbe ze aeroplane kedi kedibe zai plane crash tewbe ze teset singne ze crash tew de lei ze cheu zai chibe teset singne ze neinimbe crash tewbe ge ze mina hang 402me penui keringbe ze ’ngga gai di de lei ze sa lei. Zai aigumbe helicopter crash tewbe ge Iran kedei gu president tew ze bamme peu du pa keringbe ze ’ngga gai di kau de lei. Zai ki ga ze naikum tingkum kum 2024 kum ge aeroplane crash tew mibe ze aize tingsia zai tingma siabe gene aeroplane ze crash tew kangkie de lei ze kacheu de lei. Zai naikum tingkum kum 2024 kum ge aeroplane crash tewbe runne mak ze kedeireige ziemmena kedi kedibe kau zai pe zi tatbe kau zai penui tâtew yibe kau mina kekieme naikum ge penui keringbe ze ’ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai chize Iran kedei gu president zai chirumak ze Indiaram kedei ge Ratan Tata zai Indiaram kedei gu former president zai ’ngkau kau gene mi mina kekieme naikum tingkum kum 2024 kum ge penui keringbe ze ’ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Orissa kedei ge pepui benai pepeu ne penai na lungkeu gai lu ze hezi 9 ne changbe kau ze gari kahechibe lui rabe hanggene zuaton di de lei ze kacheu de lei. Zai chibe henapoine du ze chang 60 hangge zuaton di de lei ze kacheu de lei. Aigumbe kau mepui benai mepeu penai lung ra ga ku lei cheu rami nung ne bam ku lei acheu rami chi ta de lei. Kane leuse du pepui nai pepeu ne penai na hezi 9 runne kau du ze gari kahechibe lui rabe hanggene zuaton di de lei ze sa lei. Maharashtra ge penâu benai penapeu kedesi ze kelak ze tewhang ze bambe kau da kane leuse du pena pakechumbe pui lungkeu gai dadege heleume lungkeu dai zai pelane penai na lungkeube leine heleu mengiane ze hangchum lungkeube pe ziegene penapeu ne penâu du ze hemi ne ’nring rubi de lei ze kacheu de lei. Rajasthan State ge henapoine tingkum kum 3 kau Chetana kacheube poine ze borewell ge kikeu gai di ze chuna rie kechangbe lupe mak che lamui re lei ze kacheu de lei. Zai chige rescue teamme ze chunage rescue tew ra hangge ’nri kesang ze kedei ze du su ze lamui lei ze cheu ze chipau poine du ze lupe makbe ze hezi 7 ne chang de lei ze kacheu de lei. Zai hechai kakge gene chibe napoine tingkum kum 3 poine ze mâ du tew du tew mak sak du sak mak ze lamui lei ze cheu kane leuse du chige rescue tewme ne sa ze mâ tie mak ze chipau poine du ze lupe gu de lei ze kacheu de lei. Zai chipau poine ze feet 170 pe sing kedei singme la ku lei ze kacheu de lei. Jammu and Kashmir gu chunage Chief Minister tew ze bambe peu Omar Abdullah kacheube peu ne Nauyuk Surang zi helei lu ze Indiaram kedei gu keraibe ting Prime Minister tew ze bambe peu former Prime Minister Manmohan Singh ziegene chibe Nauyuk Surang zi ze ’ntak kai ra hangge kie de lei ze sa lei. Wang kakadaibe tingkum kum 2025 kum ge LPG gas cylinder li ze hung zai ntua dai dau dui lei ze kacheu de lei. Pelam zane chuna international market ge ze kacha tel li ze 73.58 dollar barrel gene zua ze lamui lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene marketing companyme pe keu sangne aibe LPG gas cylinder ge ze peli ze review tew tew kau de lei. Zai chunage wang kakadaibe tingkum kum 2025 kum dezaine kacha tel li ze peli hung zai ntua bibe ziegene LPG gas cylinder li ge ze ntua dau di lei ze kacheu de lei. Wang kakadaibe tingkum kum 2025 kum ge ngkau li ntua zai ngkau kau ta ze tew mak ze tew dau lakbe lam mi zai lesi kaketeibe lam ge chi tesi nei mane aibe Zeme Mangka channel ge ningnui visit tew lu ze pi dau dui lei kacheube ze haimena ze chi tau gai ze lamui lei. Zai wang kakadaibe tingkum kum 2025 ze nchumai dezaine tan du chu du gu de lei. Chibe ziegene haimena ze advance Happy New Year de lei kacheube ze du chi tau gai zai ningnui haimena ze support ze tew mi ze tew gai ze channel du ze subscribe tew gai rangge du kiam gai ze lamui lei. Zai aibe video du du kekie metai ge share tew gai rangge kiam gai ze lamui lei. Ningnui haimena ne tingnai mipui nsangne pi gai ze ngking gai bambibe ziegene tuan di de lei. Namai nduikeu ze 31 nalangbe tingkum kum 2024 kum gu Zeme Mangka ne aigene lui gai ra de lei. Haimena ze kelum de lei.